Bawipa nih lunun ngandamnak in pe cio hna sehlaw chansaunak in pe ko hna seh. Pasal le te le fa le te caah a thlum almi, zumh awk a tlakmi nu sunglawi ah in siter zungzal ko hna seh. Nu le hna, nanmah cu a thlum tukmi zohchunh awk tlak, Pathian vel le zaangfahnak a langhtertu hmanthlak nan si. Nu le vialte hna kan in dawt tuk hna. Kan pum hruaitu dingah Cathiang ka hun rel ta lai. A kutka chungah cun lawmhnak he lut tuah u. A tual ah cun thangṭhatnak hla he lut tuah u. Amah cu lawm u law thangṭhat tuah u. Bawipa cu a ṭha, a fekmi a dawtnak cu zungzal in a hmun. Zumhawktlak a sinak cu chan vialte tiangin a hmun. Kan hramthawknak ah Pi Ngun Tang nih thla kan campiak lai. Thla cam hna usih. Hallelujah. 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 Bawipa Pathian na min thangṭhat si ko seh. Hi te bantuk nu ni hna Bawipa caan ṭha a ka petu hi nangmah na si caah kai lawm tuk na min kan thangṭhat. Kan hawi vialte hna rianṭuantu dihlak hna an cung zong kai lawm tuk na min kan thangṭhat. Bawipa tuzing caan ah nihin ni caan ah aw hika hmun a rami vialte kan dihlak siseh online i an kan teltu vialte si hna seh maw ka Pathian hringtu nu dirhmun ah hi bantuk nu dirhmun ah kan sertu kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Tuzing caan ah Bawipa kan nih nu hna nih nangmah kan i thangṭhat tikah hin hika pilpi thiang a neitu nangmah kut ah kan pek. Na sunparnak ding ca kan hmang law Bawipa na thiang thlarau ṭhawnnak lam kan hruai ṭan ko. Tuzing kan caan vialte nangmah kut ah chaan buin an kan khamhtu kan Bawipa Jesuh na min thla kan cam kan Pathian. Hallelujah. Kai lawm tuk. Kan caan hmannak kha aa thlengmi pakhat hmanh um lo caah kanmah le kan caan cio ah caan hman khawh kan i zuam cio hna lai. Atu bantukin caan ṭha ca sunglawi kan petu kan pekmi kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Ya pakhatnak bik ah Happy Mother's Day tiah kan zapi tein kan chim ko hnga maw? Kan zapi tein one two three te kan chim la maw? Okay, one two three. Happy Mother's Day. Okay, cucun kan zate dir kho kan rak dir hna lai i kan thangṭhatnak kan rak pe hna lai i ka thangṭhatnak hla kan sak hlan ti hi ka zana Bible ca kan van tar mi te khi kan zapi tein kan van rel hna lai le 3 2 1 kan zapi tein rel ṭi hna sih. Bawipa cu a zungzal in ka lawmh lai, amah thangṭhat cu ngol in ka ngol lai lo. A tuahmi thil ruangah khan ka thangṭhat lai. Hremnak a ingmi nih thei u law i lawm tuah u. Bawipa lianngannak cu chimṭi u sih law a min cu thangṭhatṭi u sih. Pakna David siangpahrang pa nih a kan fial bantukin le Jesuh Khrih nih a kan cah bantukin kan zapi tein a zungzal in Bawipa kan Pathian thangṭhat dingmi kan sinak kha langhter in kan hmun ah zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai timi hna khan kan zapi tein thangṭhatnak kan rak pe hna lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Tingtang le hla dawh in kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Harnak le ngaihchiatnak ton caan zongah kut thlir buin kan thangṭhat lai. Lunglawm tein kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Tingtang le hla dawh in kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Harnak le ngaihchiatnak ton caan zongah kut thlir buin kan thangṭhat lai. Lunglawm tein kan thangṭhat lai. Kan nunnak kan thlarau kan zeizong te Bawipa ram cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang bikmi Pathian. zungzal kan tlan ding. Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai, a thiang bikmi Pa Pathian. Hallelujah. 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 Ka nunnak ka thlarau ka zeizong te Bawipa nang cu zungzal ka thangṭhat lai, a thiang bikmi Pa Pathian. Ka nizan ralchiatnak kaltak ding Bawipa nang cu zungzal ka thangṭhat lai, a thiang bikmi Pa Pathian. Hallelujah. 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 Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Bawipa Pathian, na tuahmi thil vialte hi ka ruah tikah ka lung nih a phan lo. Arfi le khua, dawm le khuari hna nih khin na thil ti khawh nak kha an langhter ko. Fing le tlang le ramlak ah ka chawh tikah thingkung cungah te aw dawh ka thei hna. Tlangsang cung i khua le ram ka vun cuan i tiva te le thlizil dawh ka thei hna. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Pathian nih a Fapa kha zuar in lomi keimah ca thi awkah run thlah cang. Vailam cungah ka sualnak kha phorh i sualnak chungin ka luatnak hnga a si. Thangṭhatnak he Khrih nih a rat cang tikah lawmhnak inn ah cun a ka kalpi lai. Khi tikah. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Kan zapi te a biaruah tein kan turai chorus kha kan van sa ṭhan hna lai. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Zeizong te ka pe. Zeizong te ka pe. Zeizong te Bawipa kut chungah keimah nih ka pe. Zeizong te ka pe. Zeizong te ka pe. Zeizong te ka pe. Zeizong te Bawipa kut chungah keimah nih ka pe. Zeizong te ka pe. Zeizong te ka pe. Zeizong te Bawipa kut chungah keimah nih ka pe. Zeizong rawltak in ka khamtu nangmah kha kan zulh lai dah. Maw ka Bawipa nangmah lei ah na lam kha ka hmuhsak tuah. Maw ka khamtu Bawi, keimah nih nangmah sinah nei ka duh. Ngaihchih in kan hal nak bia kha ngai law ka khamh tuah Bawipa. Zeizong te ka pe. Zeizong te ka pe. Zeizong te Bawipa kut chungah keimah nih ka pe. Maw a ka khamtu keimah nih vawlei lawmhnak ka chiahter. Thiang Thlarau in maw ka Bawipa. ca Bawipa nih thlua kan chuah piak ko seh. Thawhṭhan i damtein a kan phaktertu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. A rak pum khomi nan dihlak kan i lawm. Online zong siseh a rak pum khomi nan dihlak cungah kan i lawm. Hmasa bik ah tuchun kan pumnak ah hmundang ka dang in rak kan pumpimi Pumpi mi kha donnak kan van tuah ta lai i hmundang ka dang in Khrihfabu dang in siseh tuchun ah rak kan pumpi mi zaangfahnak tein nan umnak hmun cio in rak kan dirpiak ding Bawi Khrih min ka van sawm ta hna lai. State dang nan si ah Khrihfabu dang nan si ah nan um rua lo ti. Si ahcun kan okay kan um rih lo atu tu nan vek ṭhan lai mu. Atu hi Mizoram lei in kan unau Chinlung chuak artist chungin minung pathum an rak kan pumpi an min van au lai ka hin Dr. Vari Sangte Khuptong Henry Varte chun an rak kan pumpi zaangfahnak tein van dir ta law turn around so they can see you. Okay. Tuchun ah kan sinah an rak kan pumpi khawh kan i lawm. Tuchun zong hi caan an kan hmanpi lai caah an cungah kan lawm ti kha van chim kan duh. Se kan thei bantukin tuchun hi Happy Mother Day nu le hringtu kan nu lu hni hna caah special day a si. Ah hringtu kan nu le vialte zaangfahnak tein van dir ta law. All mothers, can you please stand up? Dihlak tein zaangfahnak tein hringtu nu le zong zong kha kha Happy Mother Day kun hna silo. Happy Mother Day. God bless you all. Ah tuchun pulpit pangpar kan tuahpiaktu hi Pi Emily Za Thang le keimah kan um kum 20 le kum thum tlinnak thla si cu ca si cun pini dong Zona nu nih hi kan pulpit hmailei puan hi ṭhitnak hi man lo tein a kan ṭhit piak i kan i lawm ti kha an pahnih cung lunglawmnak kan van chim ta. Kan thei bantukin kan chungtel a simi U Sui Mawi, Kap Hlei Sang, kum hnih reng lo cancer zawtnak in a tuar hnu ah May ni 11 ni ah chun zing pakua le cheu ah khan mual a kan liam tak i nizan zong ah ruakvuinak tlamtling tein kan tuah. Kaltakmi chungkhar hna, a bik in nu farual hna, nan ngaihchiatnak kan hrawm. Pathian nih in umpi zungzal ko hna ti kha kan thlacamnak a si. Ruak kan fimtawlnak kong ah inn lei ah siseh, hika hmun ah thlanmual lei ah a herhmi kip Khrihfabu nih zaanghlei a chuahmi dihlak nan cungah kan i lawm tuk ti kha kan chim kan duh. Pa cawnnak, pa le cawnpiaknak hi June thla ni 16 in ni 17 a um lai i kan biakinn ah a si lai. Cawnpiaktu ah CBC USA GS a si liomi Reverend Dr. Ceu Lian Thang a si lai i pa le vialte atu te hin khon ra lak cio law kai khawh rak zuam u ti kha van i nawl kan duh hna. Laibal bawl cawk ding um tu hi chungkhar pakhat nih minung pakhat dawng khat nih uk khat cawk khawh a si lai i a hme leng an um i uk khat ah 30 a si lai chuahpa cawk khawh a si lai i chungkhar nih pakhat cio nan cawk hnu ah a hleimi um si le duhzat cawk khawh a si ṭhan te lai ti kha van thanh kan duh. Chuahpa cawk cio ding si lai. Tutkum hi kan fale siseh, college kaimi siseh, high school kaimi tampi a graduate mi nan um i tutan hi cu college a graduate cangmi nizan ah commencement graduation ah a tuah cangmi pawl kha ka van au ta hna lai. Zaangfahnak tein kan fale nizan master maw college a dihmi paoh kha van dir ta law kut kan van biak piak ta hna lai. College a dihmi paoh van dir ta hni ko. Kut bek piak hna usih. Congratulations. Si kan fale college dihmi si hna seh, high school dihmi vialte kha June thla ni 11 ah hika in appreciation kha tuahpiak ding si lai. Kha tel ding ah khan min pek hau, register tuah ding si. tukum ah a graduate mi paoh hi appreciation day ah tel duhmi paoh nih min rak pek ding si lai ti kha van thanh kan duh. Hihi hmaizarh ah ṭhanghphawknak crusade um ding si i 17 nithum ni niruk ni tiang um lai. A caan khi ka khin program um dih ko caah van i zoh law pel lo tein kai khawh cio i zuam hna usih ti kha van in thanh hna kan duh. Ka hin bupi sport day um ṭhan lai. Hihi June thla ni hra a si lai. A sang sang in ṭhen a si i ka hin group A le group B in ṭhen a si. Mah le sang cio ah in zuam a si lai i hihi detail in kan thanh lai lo. Sport committee sinah rak hlat te u law pakua in zanlei pariat tiang hika hin lentecelhnak sport day kan nei hna lai ti kha van thanh kan duh. Atu hi thla ni 20 le ni ruk ni sarih khi high school kaimi kan fale tampi minung za le zathum dengmang a graduate ding a si kanmah Chin community chungin zathum reng lo an si kanmah kan fale zong tampi na tel. Graduation commencement kha Southport High School kha Friday ni 26 zanlei ah si lai i Perry High School pawl kha 27 ṭhiamṭhiam ah zinglei pahra a si lai. Southport Field House ah khan si lai i Perry High School si loin a pahnih in Southport Field House ah si lai ti kha van thanh hna kan duh. A man mi paoh nih kan fale zong lawmhpi hna usih ti kha ka van sawm duh hna. Fale kong hi van than ta ka duh ko. Tu siangkai dih deng May thla ni 22 last day si lai i sianginn khar chungah kan fale an tlon ning biatak tein ralrin a hau. An chuah lennak ah siseh ralrin ngai a hau. A ruang cu atu lio hi milem hmangmi an um. Nan inn pawng ah ngakchia nih eidin maw din ding in maw an lem hna lai cucu atu lio ah vaping kha a lar ngai. Kan sianginn ah vaping tuah ruangah sianginn kan chuahmi hna hi rel cawk an si ti lo tu hi. Hika hin tampi nan tel. Nu le pa nih ti awk nan thei ti lo. A tlai hnu ah ti awk ṭha ti lo. Nan fale atu tein nan ralrin hau. A bik in ka fale a sual lo ti hlah u. A rak lemtu hna recruit tuahtu an um. Khana nih khan an eiter hna tuar hna hnu a lem hna hnu ah an zorh hna. Tangka kawlnak an hman hna. Cu hnu ah sualnak tampi tuah. Atu lio nan theih bantukin biatak tein ralrin kan hau. Cucu nu le pa ṭuanvo tampi kan nei ti kha van chim ta ka duhmi si. Dr. Vari kha rak kai chung ta law. Lo cho lo cho hmasa la. Tuzan hi Chinlung chuak artist kan kan unau hna Aizawl lei nan rai tu hi kan ram IDP camp chungah minung 420 HIV kanmah miphun chungah 420 an hmuh khawhmi chung a si. Hmuh lomi tam tuk an um rih lai tiah an ruah. Cun Mizoram chung zongah hin HIV neimi 2% hrawng a si ti si. Cu hna caah cun atu kan Chinlung kan unau hna hi fundraise ding an ra i an ratnak hi anmah phaisa tein an ra vanlawng man zong an cawk an ra i tu hi fundraise khua dangdang ah an vak. Tuzan hi kan Khrihfabu ah tuah ding si. Ticket zong khan zuar len cang i tuzan hi rak chuak cio ti kha sawm kan duh hna. Hi kan ratnak hi anmah zong thapek pah. Cun HIV a zawmi hna kan bawmh hna can zong si. Atu lio ah Chinlung chuak artist kan unau hna nih vawlei cungpi huap in kan Kawlram kong biatak tein thawng a kan thanpiak duh anmah an si. An cungah kan i lawm. Kan i lawm ti langhternak zongah tuzan hi tha rak pe hna u ti kha sawm kan i duh hna i biatak tein tuzan hi minung zong kan tam lai ti kan ruah. Tha pe hna usih kan unau hna hi tha rak pe hna usih. Tuchun zong hi pum la kut zong tlai te hna u, pum di ah kut tete zong tlai hna u. Anmah bak rami si laksawng zong pe ko hna ti kha ka van in forh ko hna. Zeicahtiah cun anmah te bak rami si kan i lawm te fang ko hra te zong ca san tlai ngaimi si ti kha van chim ka duh. Dr. Vari hi anih hi Aizawl ah santlai taktak bochan takmi si. Ani hi Mizo Idol zong ah khan ca sa mi si mu. Cun Hrangban College ah professor zong si, doctor zong si, history department zong ah ngan cem a si. Aizawl cozah le bawibawn tu zong amah hi caan tlai tu peng mi poimawh taktak bochan taktak mi nu si. Amah hika hin biachim ding in 3 to 5 minute kan van sawm lai. Kut beng va sawm hna usih law. Thank you so much for today. Our program and what we came for is kind of overwhelming, and I hope that 5 minutes of it would do justice. Unau rual i rem te i khuasak ti hi zeitluk in dah a ṭhat i a nuam. We have that in the Bible. Unau te in ngeih dial dial a um khawm hi a va ṭha in a va nuam em ti Bible ah kan hmu a. Bawipa thawngin kan in hmu i kai lawm tuk. And happy Mother's Day to all the mothers here and single parents. Today I stand here as a mother. I have left three of my kids at home. Because God has a purpose. We cannot speak for everyone who have been left behind in the coup under military junta in Myanmar or the people in Mizoram in a refugee camp. But today we stand here for those 425 identified HIV patients who are not given any access to their medication on which their life is depending on. We also speak for the HIV groups in the refugee camps who do not have a proper medication and even testing centers because they have nothing when they left home. So, you are here in America. You have left home to build another home. And when we came and landed in America, the first thing I noticed was the gratefulness and the generosity of the Chin people. We have never experienced that in Mizoram. And that was the best part of my experience so far, because I felt like I was received by an uncle at the airport, by a family. We were fed by our mothers every morning. Ladies from the churches give us breakfast. We are invited by our brothers for lunches. For those of you first generation Chin people who came here, I think the hospitality that we received, if you had received when you came to America, it would have been the best of feelings. And I think you can relate to that. So today, I left my family at home to come here in America to tell you that please stand for our brothers and our sisters who cannot stand for themselves. In Mizo, we say this. Harh ru aw hnam ropui te u. Lalpan thil ropui tak min ti sak dawn ani. And tonight at the concert, I hope that you will all come and see what great things God will be doing. It doesn't matter if it is a love song, it doesn't matter if it is a gospel song. It matters that brothers from all continents are coming together for a purpose. And I think that that is the core of the agenda why we are here. Pathian in thil ropui tak min ti sak tur te en turin zanin ah concert na in lo kal vek anga, in ron in fapa te in fanu te nen in lo kal anga, in chhungkua in in lo kal anga, zanin atang hian vawiin atang hian tlang hrang hranga Zofa te, hmun hrang hranga Chinlung chhuak Zofa te nasa leh zualin kan lo inpawh tawh dawn a ni. Chin Tube in min lo mikhual a, we have seen great hospitality from Chin Tube, Sailonu and Pu Mang Chungnunga's family, Pu Van Seo te, they have been taking care of us. The churches have been taking care of us. This is the best platform for unity. Kohhran in bul a ṭan chuan mi zawng zawng hian thu an awi a, an lo kal khawm dawn a ni. It is the responsibility of the churches to unite the nations. We are the nation of God. Pathian in heta a dahna chhan che u chu ram ṭha ah thil ṭha in lo tih theih nan, in unau people back home khang tan khan hna in thawh theih nan a ni. Chu chu in thinlunga in vawn reng chuan Pathian thil tih ropui tak hi Chinlung chhuak unau ten kan hmu anga, kan in pumkhat chuan mi in min zah dawn a ni. Let's all rise up for unity in the face of adversity so that God will willingly help us in our purposes. Thank you so much. God bless you. Thank. Ka dam lai hi zong he. Duhsah tein, duhsah tein. Bawipa ṭihzahnak he kan zapi tein dir hna usih. Lawmhnak ṭhamphan cu a um, Jesuh ceunak caah, ceunak, ceunak. Cathiang kan rel hna lai. Tuzing kan rel dingmi Johan dal 21 caang 20nak in 25nak tiang si lai. Cu khawh cun Bawipa thlacamnak kan peh hna lai. Kan hmuh ahcun kan zate kan rel ṭi hna lai. Peter cu a hun i mer i Jesuh dawtmi zultu nih a zulh hna kha a hmuh. Cupa cu rawl an ei lio i Jesuh hngoh in a ummi Rawipa, ahodah nangmah rawitu cu a si lai tiah a haltu kha a si. Cupa cu Peter nih khan a hmuh tikah, Hi pa hi tah zeitindah a si lai? tiah Jesuh kha a hal. Jesuh nih cun ka rat ṭhan tiang a nun kha ka duh a si ah, cucu nang caah zeidah a poinak a um? A zultu ka zul ko, tiah a leh. Cu bia cu Jesuh zultu pawl sinah khan a thang i kha zultu kha a thi lai lo a ti duhnak a si tiin a sullam an i lak. Sihmanhsehlaw Jesuh nih khan a thi lai lo tiah a chim lo. A chimmi cu ka rat tiang a nun kha ka duh a si ah cucu nang caah zeidah a poinak a um ti tu hi a si. Hi pa cu zultu a si i hi thil hna a chimtu le a ṭialtu zong a si. A chimmi cu a hmaan ti kha kan hngalh. Jesuh nih a tuahmi a dang tampi a um ko rih. A dihlak in pakhat hnu pakhat in ṭial si hna sehlaw an ṭialnak cauk cu vawlei nih hin a tlum hna hnga lo tiah ka ruah. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in mipa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal nan cungah um ko seh. Amen. Hmasabik ah caan ṭha kan pe ṭhantu Bawipa min thangṭhat si u seh. Hringtu kan nu vialte Bawipa Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna. Tuchun kan cawn ṭhan dingmi innchungkhar kong he pehtlai in a zaangfah nawl kan duhmi hna pakhat cu hi kan cawnmi program hi kan pastor te nih kan upa te nih an tuahmi si. I minung pumpak pakhat kong chimmi a si lo caah ahohmanh nih nanmah pumpak kong nan ruah lai lo i ṭhatnak i laknak ding ca tu ah nanmah pumpak ca cio in nan rak i laknak hnga ding tu kha Bawi Khrih min in kan nawl duh hna. Ka move kho lo eh. Okay. Innchungkhar a dam khawhnak ding caah nu le va kan i ven a hau maw kan ti si ahcun a hau. A phunphun in kan tuah ding tampi a ummi lakah nu le va kan i ven a hau. Amah belte nu le va kan i ven tikah a ven zia kan i thiam lo ahcun chungkhar damnak ding ca kan timi kha chungkhar zawtnak le damlonak ca a cang ṭhan tawn. Cucaah cun nu le va kan i ven tikah a ven zia thiam hau. Nu le va kan i ven tikah tahchunhnak ah kan nu hi kan pa hi zeidah a tuah hnga tiah phone kan i chawn i he chet tiah a umnak kan hlathlai i aho he dah an um hnga ti phone kan chawnh i theih khawh kan i zuam. A ṭha maw ti ahcun a ṭha. Nu le va kan i veng kan ti i midang he an um ṭi tikah kan i ko. Hong lawi kan i ti. Asilo sisile kan i cawnpiak. A caan ahcun kan i vennak ah kan i vua. Sam zong i rawt caan a um, fung i tuk caan zong um, bia i sik caan zong um. Khakha chungkhar ven kan, kan timi a si maw ti ahcun si lo. Kan palh sual. Kha bantuk kan tuah tikah American le bang ah hin cun domestic violence timi a chuak kho. Cucaah chungkhar ven kan timi hi phone vai chawnh i vai cut hlam lawng si lo i vai ham i midang he va um i heh tiah vai kawh i vai i sik khi a rak si lo. Chungkhar ven nupi pasal kan i veng timi cu zeitindah kan i ven lai ti hi tuchun ah hin kan ruat ṭi hna lai. Caṭialtu pa nih timi cu chungkhar nupi pasal kan i veng, chungkhar damnak ding caah kan i veng kan timi hi nupi le pasal kan i ven tikah lenglei taksa in i hnuh le i control le hmurka in i ti si loin kan i vennak ding caah a biapi bik pakhat cu kan thinlung ven a si a ti. Na nupi kha a lenglei takpum in cun sau na veng kho la lo. Na hmuh lo karah khan hmun tampi ah kal lai i bia tampi chim kho i minung tampi he na komh kho. Na pasal zong cu ṭhiamṭhiam. Cucaah na nupi na pasal ven na duh a si ahcun a thinlung va veng law cucun nangmah duhning tein thil a kal kho la ti kha caṭial tupa sin a ti. Thinlung ven kan timi zeidah a si? Thinlung ven kan timi cu na nupi nih a duhmi na tuah. Na nupi nih a duhmi kha na ruahpiak a hau. Na nupi nih zei bantuk thil dah a duh? Chawnhbiak tam a duh maw? Taktongh tam a duh maw? Zei bantuk in dah na nupi nih zitmuai duh? Komh a duh timi na theih a hau. Na theih lo chung paoh cu na nupi he nan daw kho thlu lo timi kha fian, a fiang tukmi si. Na pasal nih zeiti um dah a duh? A duhmi thil kha na zohpiak i nai fian a hau. Nai fian lo chung paoh cu na pasal na cung a lung a awi kho la lo ti kha a fiang tuk. Cucaah kan nupi le kan pasal le kan veng hna kan ti tikah an thinlung kan ven hna hau. An thinlung kan ven tikah an duhmi kan ruahpiak hna lai i kan chawnhpiak hna lai i kan theih tikah an duhning tein kan komh khawh hna i kan zitmuai khawh hna i an duhning tein kan pawlkomh khawh hna si ahcun cucu thinlung ven a si. Na nupi a lung ai lawmh cang hnu i na thil vei a thinlung kha nangmah ah a um cang hnu ahcun midang he an i komh zongah na caah zeihmanh ṭih awk um ti lo. Khuadang i a va tlon len zongah na caah zeihmanh ṭih awk um ti lo. Va sik a hau ti lo, va velh a hau ti lo, a sam va hnuh zong hau ti lo. A thinlung na control khawh hnu, a thinlung na ven khawh cang rawh hnu ahcun khuazei um hmanh ah na ta sinak kha amah ah khan confirm ai tuah cang. Ai nam hneh cang caah phan awk um ti lo. Nupi le zong nih pasal le kha a vengmi tampi kan um, kan ven ding kan rian si. Na ven tikah thil dang na ven ding kha na caah buainak a chuak chinchin kho. A thinlung tu veng khawh zuam ve. A bikin pa cu nupi le zei kan ti lai zohkhenh, nupi le thlopbul tuam muai a duhmi kan si. Na pasal a duh ding na theih rawraw hnu i a thinlung na ven khawh cang hnu ahcun na caah phan awk um ti lo. Zeihmanh lurtheih awk zong um ti la lo. Lamhlapi a kal zongah a thinlung kha nangmah sin a um cang lai caah na him, na innchungkhar a dam lai tinak si. Cun next step ah kan i cawnpiak tikah Laimi tampi cu biachim kan thiam lo, kan theihmi zong a tlawm, keimah tel in. Cu tikah nupi le va le kan i chawnhbiak tikah sau kan i cawnpiak kho bak lo, kan i komh kho lo, bia kan i ruah kho lo, a ruang cu kan theihmi tlawm tuk. Cucaah zeidah kan i chawnhbiak tik le kan i komh tikah kan hman lai, zeidah a ṭha bik ti ahcun kan i chawnhbiak tikah kan i komh tikah a ṭha bikmi cu Pathian bia si. Na nupi na pasal kha Pathian bia na ruah kho bal cang na ruah kho bal ve maw timi kha rak ruat hmanh. Na nupi na pasal kha Pathian bia nan ruah khawh bal rih lo si ahcun tuchun thawk in ruah khawh rak zuam u. Lenglei i thil dang thil dang kong vai ruah nakin Pathian bia nan i ruah khawh bak si si ahcun nan i ruahmi Pathian bia nih an senghtlaihter hna lai. Nan nun an funtom hna lai. Nan thinlung an funtom hna lai. Cucaah Pathian bia in nu le va i komh khawh i zuam hram u. Cucu zumtu kan nunnak ah a biapi bik zong a si fawn. Pathian bia cu a dam, ahohmanh a hnursuang lo, aho ca hmanh ah si ṭha bik a si caah nu le va pehtlaihnak zongah Pathian bia nan pehtlaih khawh si ahcun nan nu le va nan dam kho lai i Pathian bia nan ruah si ahcun nu le va nan i dawtnak hri a fek chin lai. Cun Pathian nih innchungkhar hi mission rianṭuannak ah a hmasa bik i kan cawlcanghnak kan rianṭuannak ding caah kan pekmi kan si. Mi tampi nih kan i ruah sualmi cu kan innchungkhar kha mission field ah ruat loin khi Kawlram hrawnghrang i lamhlatpi Palewa hrawnghrang Yakhai hrawnghrang khi mah khi lawng mission field a ruatmi tampi kan um. A si lo mah kha. Pathian bia nih a kan cawnpiakmi hi khi lamhlatpi i a ummi thil va zohkhenh lawng si lo. Khi nakin nangmah innchungkhar kha hell na rak tlak diam ding si si ahcun cucu na caah a fak bikmi si. Lamhlatpi ah missionary na duh ah pathum pali zong va tlai hmanh na innchungkhar hell na tlak si ahcun sullam pakhat hmanh nei lo na caah. Na innchungkhar kha number pakhat nak chia ding in Bawipa nih a kan fial. Cun hika zawn ah van peh rih ka duhmi cu caṭialtu pa nih a timi ahcun nusal ṭha kan ruahmi hna hi Bawipa nih an mission field a pekmi hna kha an i fian lo caah a innchungkhar kha a tlamtlin pek tlamtlin lo pek ah kaltak zau in lenglei ah Bawipa nih a ka fial tiin hmun dang ka dang ah a vak zungzal mi an tampi ee ti si. Nusal ṭha cu an si nain a innchungkhar caah nusal ṭha a si ve lo ti si. Midang caah cun nusal ṭha an si nain a innchungkhar caah nusal ṭha a si lo ti si. Cucaah Pathian rian kan ṭuan kan ti tik zongah na fale kha an remcaan pek remcaan lo pek a si khawh pek si pek si khawh lo pek ah ka kal tak lai i Bawipa rian ka ṭuan lai timi nakin na innchungkhar ṭha tein zohkhenh ta na fanu na fapa ṭha tein zohkhenh ta amah kha dam ta seh law ṭha ta seh law cu hnu ah na ṭuan lai. Cun sianginn hna an kai kar le khatlei khatlei ah hmun dang ah rian dang an neih caan i nangmah nai tel a herh lem lo si cun na kal ve kho na duhnak ah na ṭuan ve kho. Asinain na fale kha inn ah an um ko buin nangmah an herh peng ko buin lengle an ka herh hi ti phun in na chuah i na kal si ahcun nusal ṭha na tling lo. Na fale ca hrang nusal ṭha na tling lo, na innchungkhar caah nusal ṭha na tling lo. Zeitik hmanh ah na innchungkhar dam la lo tinak si. Cucaah cun na fale kha number pakhatnak ah Bawipa nih an fial. Na innchungkhar number pakhatnak na mission ah Bawipa nih an pek. Cu na mission field nai fian hnu lawngah na innchungkhar dam lai i na innchungkhar a dam si ahcun Bawipa dawtnak hngalh si ahcun a lulu in Khrihfabu kah Khrihfabu dam ve lai tinak si. Khrihfabu dam ahcun kan miphun a dam lai tinak si ko. Cucaah cun kan miphun damnak ding caah Khrihfabu, Khrihfabu damnak ding caah family innchungkhar, innchungkhar in zeipoah a hram ai thok. Nu le pa nih fale kan cawnpiak hna tikah a biapi tukmi pakhat te cu hi a si. Kanmah kan thinlung a ummi cawnpiak kan hmang. Kan cawnpiak hna ding cu kan rian si nain Laimi nih kan cawnpiak hna tikah a biapi tukmi pakhat te cu Laimi cu kan racist tuk, miphun thleidannak kan nei tuk mu. Cucun le nunphung kan ṭanh tuk. Kan nunphung a ṭha sasai lomi tampi zong kha hika tiang kan i phurh tikah kanmah kan duhning, kan nunphung le kan thinlung put kan fale kan cawnpiak hna tikah hika an thinlung put he ai kalh keh tawn, ai rem paw tawn lo caah khan harsatnak an caah tampi um. An i thleng fawn lo. Kan miphun ṭhatlonak tun hmuh khawh chin. Cucaah cun hihi kan tuah dingah caṭialtu pa research ka tuahnak ah a kan cawnpiakmi cu a si. Nangmah na duhmi le nangmah na thinlung put kha si loin zing fatin te na fa a ṭhatnak na chimpiak lai, a ṭhatnak hmuhpiak khawh nai zuam lai. Cun Pathian bia in na fa kha na cawnpiak lai. A ti Deuteronomy a ngan paruk a hme panga in pakua tiangah a kan fialmi khi na fa na cawnpiak lai tiah a kan fialmi khi thil dang si lo kanmah saihceih i kanmah duhning kanmah lungput i cawnpiak si loin Pathian bia kha na cawnpiak hna lai i Pathian dawtnak kha na cawnpiak hna lai ti kha kan cawnpiakmi si. Cucun na fale he na nupi na pasal he kan i cawnpiaknak hi Bible ca a si awk a si. Bible ca kan rel ṭi ahcun kan dam lai. Bible ca kan rel hna i devotion kan tuah ṭi sen kan dam lai. A donghnak bik ah keimah kha tahchunhnak van la ta ning kan pastor te nih tahchunhnak na van lak chih tawn na ti caah khan mu keimah ka family hi kan ṭha hlei lo nain keimah i ka cawnpiak le keimah duhning in kalpi ka tim ah hin kan dam kho bal lo. Asinain chungkhar pumh ṭha te kan tuah i kan chungkhar te Bible ca kan rel ṭi paoh ahcun kan chungkhar kan dam. Cucu cu Bawipa nih rak kan fialmi rak si caah a rak si. Kanmah duhning si loin Pathian bia in kan chungkhar hruai hna usih law Bible ca kha rel ṭi in thlacam ṭi in Bawipa duhnak ning in i pehtlai hna usih law kan chungkhar kan dam ko lai. Bawipa nih thluachuah pek piak usih. Amen. Nan dam maw? Bawipa ṭha. I'm so honored and blessed to be here today. And the song that I'm going to sing is a song called Thank You. And this is dedicated to all the mothers on Mother's Day. So happy Mother's Day to all the incredible women who is sitting here today. So the song is for the glory of God and to all the mothers. This song called Thank You. I dream I went to heaven. You were there with me. We walked upon the streets of gold beside a crystal sea. We heard these angels singing. Someone called your name. You turned and saw this young man. He was smiling as he came. And he said, Friend, you may not know me now. Then he said, But wait. You used to teach my Sunday school when I was only 8. Every week you would say a prayer before the class would start. And one day when he said that prayer, I asked Jesus in my heart. Thank you for giving to the Lord. I had a life that would change. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you gave. Then another man stood before you. He said, Remember the time a missionary came to your church and his pictures made you cry. It didn't have much money, but you gave it anyway. Jesus took the gift you gave, and that's why I'm here today. Oh, thank you for giving to the Lord. I had life that was changed. Oh, thank you for giving to the Lord. I am so glad you gave. One by one they came, far as your eyes could see. Each life somehow touched by your generosity. Little things that you have done, sacrifices made, are not as on the earth, in heaven, now proclaim. I know up in heaven, you're not supposed to cry, but I'm almost sure there were tears in your eyes as Jesus took your hand and you stood before the Lord. He said, My child, look around you, for great is your reward. Thank you for giving to the Lord. I am alive that was changed. Oh. so glad you came. Oh, I am alive that was changed. Oh, thank you for giving to the Lord. I am so glad you gave. I am so glad you gave. Ooh, thank you. Thank you very much. Happy Mother's Day. Thla kan sak piak mi ṭha tuk a salpa Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Tuzing ah Bawipa a dawtnak thawngin caan ṭha ka hmuh ve caah kai lawm i hika hmun ah caan a ka petu ku u le vialte an dihlak cungah kai lawm tuk timi kha pakhatnak ah van chimh ka duh. I tuchun hi Mother Day a si i a pakhatnak ah tuzing ah hika hmun ah a ruang a phunphun ruangah single mom a simi vialte hna can a hmasa bik ah lawmhnak biachim le thazaang pek ka duhmi a si. I a ruang phunphun ruangah ka chim cang bantuk te single mom vialte nan dihlak upatnak kan pek hna i nan cungah kan i lawm tuk timi kha vun chimh ka duh. Zei ruangah ti si si ahcun nan fale na kan dawt i hi tuk tiang in rethei tampi nan tuar i nan fale na kan dawtnak kan ruah tikah kan i lawm tuk na kan dawtnak hi kan i cham kho hrimhrim hna lai lo. Nan rethei can tampi um lai, nan lungrethei tan nan van san au can tampi um ko lai nain lungdong lo tein nan fale nih hi ni tiang kan Laimi dirhmun kan zoh sisi ahcun khi mi cawm mi khan vun ka cawmpiak tiin cawmnak inn ah chiah lo te ni hin ni tiang nanmah kut bak in nan kan cawm i rethei in nihin tiang na kan cawmmi kan hmuh tikah kai lawm tuk hringhran. Keimah pumpak hrim zong Bawipa nih thluachuahnak in pe chinchin hna seh timi kha hika mun ah vun chim ka duh i upatnak kan i pek hna i zuam chinchin u, zohchunh awk a tlakmi nusal ṭha nan si timi kha vun chim ka duh i cun a pahnihnak ah hika nu le vialte sinah lawmhnak bia chim ṭhan ka duh. Nu le vialte na kan dawtnak vialte hi kan i cham kho hna lai lo. Bawipa tu nih thluachuahnak in pe hna seh timi kha pakhatnak ah chim ka duh. Nu le hi zeitluk in ah kan biapi ti si si ahcun innchungkhar ah hin innchungkhar nu bik nih a mithmai a chia i innchungkhar ah ai nuam ti lo a si si ahcun innchungkhar vialte hi a mui dih. Cucu kanmah chungkhar zong kan tawnmi a si. I voikhat cu a pa nih hin zeidah kan tuahmi si ka thin a hung i keimah kha kai nuam lo, innchungkhar kha ka vun um tikah mithmai chia pi ka um tikah a pa kha chim bak in a mithmai kha ai thleng colh. A mithmai kha a chia i mithmai bi te khin a um tikah ka zoh tikah ka zang kha a fak i ziah hi tluk lawmmam mi cu na mithmai cu nai thleng ka ti tikah ziah zeidah na thin hung mi um tiah khan a ka ti colh. Ka chim duhnak cu hringtu nu le kan biapitnak kha ka chim duhnak si. Hringtu nu na dam a si si ahcun kan pa le zong hi an dam ve i kan fale zong an dam ve, an i nuam ve. Cucaah nu le vialte hna zeitluk in nan re a thei zongah i zuam chinchin u law fale ca nan nun nan pekmi, nan pasal le ca nan pekmi alak a si hrimhrim lo. Nihin ni tiang kan pa le dawh te an um khawhmi le kan fanu kan fapa dawh te an um khawhmi hi hringtu nu nangmah ruangah a si. Cucaah hika hmun ah upatnak kan i pek i i zuam chinchin timi zong kha vun chimh ka duh. A pathumnak ah hika kan fale vialte ca zongah vun chimh ka duh i a caan caan ah kan fale he zeidah si ti si si ahcun an duhmi te kan cawkpiak hna lo tiah mu a caan caan ah a kan hauhmi khi a kan halmi paoh kan cawkpiak kho hna lo. Cu tikah zeitin an ruah tawn ti si si ahcun kei cu ka nu nih a ka daw lo, ka pa nih a ka daw lo timi hi kan chimh ṭheo tawn. Cucaah kan fale vialte, kan naule vialte hna zong hika hmun ah thazaang pek kan duhmi hna cu Phungthluk bia 23 chungah kan hmuhmi cu nangmah an hringtu na nu le na pa kha lawmhter hna ti. Hallelujah. Cu lawng si loin nangmah an hrintu na nu kha lawm tein um seh tiah a ti. Cucaah na nu lawmhter hi hi Bawipa nih an fialmi a si caah na duhmi an cawkpiak lo ruangah ka nu nih a ka daw lo ti si loin na nu nih nihin ni tiang na duhmi nak nakin na herhmi an pe zungzaltu kha na nu a si. Cucaah na nu sinah i lawm peng law na nu kha lawmhter peng khawh i zuam timi zong kha vun chimh ka duh. A donghnak ah Mathai chung kan hmuhmi Mathai 15 nak cu kan hmuhmi Gentile minu kong te kha tlawmpal te ka vun chimh lai i zeidah si ti si si ahcun a fanu cu khuavang nih khuachia nih a tuah i ti awlokchong in a um ti. Jesuh sinah a kal tikah Jesuh David fapa ka zaangfah ko tiah a hal tikah Jesuh nih a chimmi cu nanmah caah ka ra lo Judah mi hna caah Israel mi ca hna lawng ah pei ka ra cu tiah a ti. Bawipa ka zaangfah ko, ka fanu ka zaangfah ko, dam ka duh tuk tiah khan a hal chih tikah Jesuh nih a ti ṭhanmi cu ngakchia rawl cu i lak riangmang in uico cu pek phung a si lo ti. Nain mah minu nih a hnu ah a kir lo. A si ko Bawipa, sihmanhsehlaw bawi i rawl an einak in a tlami a ṭingṭawl cu uico zong nih an ei ve ko i an khim ve ko dakaw Bawipa tiah a ti tikah Jesuh nih mah minu nangmah bantuk zumhnak cu ka hmu bal lo, cucaah na duhmi cu kan tuahpiak lai i na fanu cu a dam cang ti kan Pathian min thangṭhat i um ko seh. Cu nih a langhtermi zeidah a si? Hringtu a nu a simi nih a fanu nih khuachia a tuah tikah zeitluk in dah lungrethei awlokchong in a um tiah a theih tikah a fanu a damnak ding caah zeitluk in ningzah in ko hmanh sehlaw a fanu caah nunnak a pe ngami nusal ṭha a si. Hallelujah. Zeitluk in zultu vialte zong nih Bawipa Jesuh hi hna kan hnawk tuk cang, minu hi ṭhawl cang tiah an ti len ko nain mi nih zawmhtlai a tawn ko. Jesuh nih a chimmi biafang khin nangmah in chimh sehlaw nangmah le keimah hnu ah kan i ṭhawnh kho men. Jesuh nih nangmah caah ka ra ṭung lo, hi Israel mi ca lawng a pe ka ra cu, asilole ngakchia rawl cu i lak i uico cu pek phung a si lo ti nangmah le keimah hi kan ti sehlaw Jesuh mithmai kan zoh ngam ti lai lo, hnu ah kan kir ko lai. Ka fanu a dam le dam lo a kan ruah ti lai lo. Kanmah kan ning a zak tuk ruang hnu ah kan i ṭhawnh ko lai. Sihmanhsehlaw a fanu a daw taktakmi nu nih cun zeitluk in mi nih an zawmhtlai zongah, zeitluk mi mi nih an nek zongah hmai ah a fong zungzal tu kha hringtu nu i dawtnak taktak cu a si. Cucaah hika hmun ah Laimi cu ka chim cang bantuk tein fale a kan dawmi na si. Zeitluk in na kan dawt ti si si ahcun atu kan chan le bang ahcun hi American ah a lar tukmi brand ṭha ṭha pawl i hrut ve hna seh tiah na kan ti. Cun mi nih an eimi ei ve hna seh tiah na kan ti i kan nau le tete zong nih thil an rak zuar tikah hika hmun ah man fak taktakmi Gucci brand hei ti bantuk mu, Louis Vuitton hei ti bantuk zong a sit na kan cawkpiak kho lo zongah ka fanu ka fapa nih Gucci hi i hrut ve seh tiah dawtnak na kan ngei i a sit na kan cawkpiak kho lo hmanh ah a tu fake Gucci kan ti lai cu ti. Hika hmun te ah Gucci timi hrut khawhnak te hi tiang te na kan zuam piakmi hi na kan dawtnak ruangah a si. Cucaah donghnak chim ka duhmi cu taksa lei caah nan nunnak pek nan siang i mi nih an eimi ei ve hna seh, mi nih an hrutmi hrut ve hna seh tiah saduhthah nganpi na kan pek bantuk tein thlarau lei zongah a tak in kan zuam piak u timi hi thazaang pek kan duhmi hna si. Na fanu na fapa phaisa tampi ro tampi na chiah tak ko lo hmanh ah Khrih a dawtnak thawngṭha te cu chiah tak kan zuam ko u timi thazaang pek kan duh hna. Vawlei ca hmanh ah hi tluk na zuam i hi tluk na kan dawt a si si ahcun na fanu na fapa Pathian lei ka kan hlannak ding caah le khamhnak thawngṭha kan conak hnga ding caah cun zeikhom a si ah hika hmun ah thazaang pek kan duh. Na khup rak i bil law ka fanu ka fapa nih khamhnak hi co ve seh tiah Bawipa sinah thla kan campiak u. Nan ro a ngan bik cu Khrih dawtnak na kan theih timi ro hi si ko seh tiin thazaang pek kan duh hna. Cucaah vawlei ro thil tampi chiahtaknak nakin Khrih dawtnak tu hi kan theihter u law chungkhar nuam tein Bawipa a ṭihzah bu tein a nungmi nu si hram u timi hi tuzing ah thazaang pen kan duhmi hna si. Cuti nan tuah si si ahcun hi vawlei lawng ah hringtu nu tiah upatmi si ti loin Bawipa hmai van kan kai tik zongah nusal ṭha tiah Bawipa nih kawhmi kan si lai. Cucaah vawlei lawng in Happy Mother Day tiin upat a tongmi si loin van kan phan tiang Bawipa hmai kan phan tiang Bawipa nih nusal ṭha tiah a timi nu kan si khawh nakhnga ding caah i zuam hna usih law hmailei ah kal chinchin hna usih timi thazaang pek pah in nan sinah lawmhnak bia chim ka duhmi si. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Atu cu kan fale nih video tawite an tuahmi a um i cucu an vun pehnak si lai. Kai lawm. Thank you for cooking me what I want, and thank you for making me what I want. Thank you, Mom. I love you so much. Thank you, Mom, for giving me what I need and to help me with my homework and and to pick me up at school. She makes the best dosa. She makes me spaghetti. My mom goes to work for us so we can have money so we can buy stuff. At McDonald's. She prays for me. He cooks noodles, spicy noodles. She is kind and funny, and she makes food and does anything for us. She cooks good. He cooks me donuts. Come up, Mama, I love my mom because she was the one that she bought me whatever I wanted when I got in first place, and she's the one that I loved. Me, my favorite thing about my mom is that she like wakes me up every day for school, and she cooks me good food, and she has taken care of me since I was a baby. She takes care of me, wakes me up, and goes to work for me and stuff, and pay the bills. And she's funny. One thing, no. Bro, What do you love about your mom? What is the first thing? Like, what do you like? Like what? What do you like about one your thing mom? I like about my mom. Oh, one thing I like about my mom is that she wakes me up for school every day when she wants to sleep too. I went to the park with her in Barclay when I was a kid in my old apartment. I'm thankful for my mom for taking care of me all my life. Thank you, Mom, for caring for me and Eden. My favorite thing about my mom is when she took me to Missouri to see our cousin. Rawl kha together in kan ei peng. Nu cu rian har tuk in a ṭuan. Le a ka ka duhmi paoh kha a ka cawk piak, ka duhmi paoh a ka tuah piak le yeah. Rawl chun dan hong hong cawnpiakmi. Favorite memory with my mom was when she took me to New Orleans and then like we went to go see the river and stuff. And then we were like going to restaurants, kind of, I think. And then she was buying me stuff at the gas stations. Always tells me the right decision to do anything. Like if we get in a fight, he tells us what to do. He prays for me every day and each night. We always hug each other and say God bless you every night. She hugs me like this. Thanks, Mom, for cooking for me and taking care of me. My mom keimah pek le she always take care of me. Because that she always feed me. She took me to Chicago. She cooks food for me. That she cleans up the house and buy things for me. Keimah a dawt ve le rawl keimah pe ve. Voksa a tuah le keimah ka duh dih. Thank you for Mom for taking me to the playground. That she cooked my favorite food, Artie. I'm thankful for my mom because she's my number one supporter and she sacrificed everything just for me to be here. I love my mom, Lipito. Cook me kosoi. What do you say? Wanna do makeup. Thank you, Mom, for cooking for me. So like kanuni ka because like kanuni sometimes go go homework do sometimes let let mama anga to be let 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 ka nunu kema kanuni ka baby take care like kema la song. About 60%. 1 million, 1 million percent. 10 out of 10. 100 out of 100. Infinity, a super infinity, 1,000 billion, a trillion. Happy Mother's Day! Happy Mother's Day. Happy Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. I love you, Mom. Happy Mother's Day. I love you, Mom. Why doing this for no reason? Happy Mother's Day! Kan i lawm taktak. Nu le kong a kan chimpiaktu Siamah Chinchin le kan fale cungah lawmhnak tampi kan nei. Atu cu kum 60 cung kan nu le laksawng peknak in caan kan von peh lai i kut a kan tlaihpitu dingah kan pastor te kha zaangfah tein ka von in sawm hna. Min ka von chim lai i ka chimmi paoh kha i hngak lo tein zaangfahnak tein a cungah rak kan kaipiak dingin Bawipa min in ka von in sawm hna. Pi Khuang Ṭial, Pi Pen Cuai, Pi Thluai Iang, Pi Cer Zi, Pi Duh Khun, Pi Za Cer, Pi Ngun Hluan, Pi Ngun Zi, Pi Rem Cin, Pi Bawi Ki, Pi Cia Dim, Pi Tluang Val, Pi Ngun Thluai, Pi Biak Zing, Pi Sui Hi, Pi Ngun Cuai, Pi Hmet Sung, Pi Tan Yi, Pi Neih Kung, Pi Par Iang, Pi Ṭial Sui, Pi Far Pum, Pi Chia Thluai, Pi Stella Par Tin Mawi, Pi Kuku Ba Chit, Pi Hoi Pen, Pi Dawt Mawi, Pi Ṭuan Thluai. Cazin kan kauh tawk kha kan kauh khawhmi vial kha mah kha si i kan hrelh sualmi um si zongah zaangfahnak tein nan theih ciomi kha van kan chim ṭhan cio dingin zaangfah zong ka van in nawl hna. Kan nu le dihlak kum 60 cung kan nu le zong a hlei in Bawipa nih thluachuah pe hna sehlaw nun khuasaunak pe ko hna seh. Ka lawm. Kut a kan tlaihpitu pastor te cungah le laksawng a kan pekpiaktu kan nu le cungah kan i lawm tuk. Nan dihlak ten Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Ram pangpar rim nakin thlum deuh ṭhal caan cer lian ni nak lum deuh khua dawm um lo cung van sang nakin ngan deuh mi hringtu nu le i dawtnak. A fa ṭah caan a a ṭap i a ca nun ah lawmhnak a si. Tinhmi pakhat lawng a ngei cu cu nun chung a fa dirpitu nu si ding. Hringtu nu vialte Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Nan thlacamnak let in lungthli tum tlinter seh. Chungkhar sal lawhching lai, rualza pumtu nu ṭha, fale ca thladem sizung. Chungkhar lumte tu a si i a fanu hawi ṭha bik a si. Nuncan ziaza cawnpiak lawng si lo thlacam. Hringtu nu vialte Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Nan thlacamnak le ti lungthli tung tlinter seh. Chungkhar sal lawhching lai rualza pumtu nu ṭha fale ca thladem si zungzal hram u. Hringtu nu vialte Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Nan thlacamnak le tin lungthli tung tlinter seh. Chungkhar sal lawhching lai rualza pumtu nu ṭha fale ca thladem si zungzal u tiah thlaza kan in cam tiah. Nu le vialte Bawipa nih suanak an pe ko hna seh. Cathiang ka van rel ta la. Korin kuat nih pakua i paruk chungte kha ka van rel la. Hihi philh hlah u, thlaici tlawmte in a tuhmi nih cun theipar tlawmte an zun tawn. Tampi a tuhmi nih cun tampi an zun tawn. Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thleh ning cio ah khan rak tho u. Nan thawh tikah i ngaichih bu le hnekchom in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi kha Bawipa nih a dawt hna. Pathian nih cun nan herh leng tiangin an pek ko hna. Cucaah nan ca i a herhmi caah khan nan i zat tiangin nan ngeih zungzal ko lai i thil ṭha tuah nan duhmi ca i nan herhmi caah khan a zat leng tiangin hmanh a zat len tiang hmanh nan ngei ko lai. Cathiang nih siangpahrang inn ah sifakmi kha a pek hna. A zaangfahnak cu zungzal in a hmun. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam la kan dihlak. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ka Pa hmasabik ah na min thiang kan thangṭhat. Sunpar li ngannak le thangṭhatnak vialte hin a ta si zungzal ko seh. Na dawtnak na vel hi a thu ka sang tukmi ruangah tuzing na thawh ṭhan mi hna Bawipa minung hi vial tam tein Khrihfabu chungkhur khar hna nangmah thangṭhat kho in caan ṭha caan sunglawi na kan pekmi cungah kan i lawm tuk i ka Pa na min thiang kan in thangṭhat. Ka Bawipa le ka Pathian na fale hna hi Bawipa damnak ṭhawnnak na kan pek i kan rianṭuannak ah zarhkhat chung kan rianṭuannak ah siseh kan fale sianginn kainak ah siseh a kam kip in kan cawl kan canghnak kip ah Thiang Thlarau nangmah nih lam na kan hruai na kan dawtnak na vel thawngin Bawipa thluachuah rel cawk lo na kan pekmi cungah kan i lawm i tuzing caan zongah hin Bawipa nangmah nih ka ta na timi cheuhra cheukhat ti a theimi na fale hna nih tuzing caan ah an rak put cang. Hi cheuhra cheukhat a rak pumi vialte zong Bawipa nangmah nih thluachuah le za sawmza in na thluachuahnak pe rih ko hna ti zong an caah thla ka cam i culawng siloin harsa mi caah siseh mission rian ṭuannak caah siseh a kam kip in Bawipa a rak thawhmi tampi an um. Bawipa kan chimhrehmi zong tampi um lai. Mi thinlung a theitu ka pa nangmah na si caah hika hmun i an rak putmi chaw le va vialte hi Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pek piak law a kalnak lamtluan ah nangmah nih kan zulh dawi piak law hi chaw le va hi Bawipa ngaihchia thilrit mi hna le a ṭam a halmi hna caah thluachuah an tinconak le thazaang an laknak ca zongah nangmah nih thluachuahnak pe law Bawipa hi kan pekmi vialte hi nangmah cohlanmi thluachuah pekmi si hram ko seh tiin hi kan chawva kan nunnak kan caan dihlak hi a himnak cem simi ka pa na kut chung chanh ṭhan in lunglawm tein thihnak tho ṭhanmi khamhtu Jesuh min thla kan cam ka pa le ka Pathian. A hmasa in in zavai in Pathian hmingin chibai ka buk cheu a. Vawiin rawngbawlna nei tura in kohhrana zai thei tura chanvo min pek avangin lawmthu ka sawi a, Pathian in malsawm vek cheu rawh se. Henry-a kha a inthlahrung khawp mai a, zai zawh velah khan a kal a. Should I say it in Mizo or English, or do I need a translator? Are we okay with English? We're okay, right? We're good. All right. So Henry wanted to stay till the end, but he have to leave because he have another church to attend to. He came all the way here for the mothers out here because they've requested Henry specifically. So he wanted to make sure that he's here for the mothers. All right. To all the mothers out there, you are our wind beneath our wings. You've always been there for us. You are the best teacher that a person or a human being could ask for. So thank you for all the things that you've done for us. God bless you. Ka hla rawn sak tur kha Wayfaring Stranger ti a nia. Is it okay if I just sing from here? It's okay, right? All right, so Pathian ropui nan Wayfaring Stranger ti hla ka rawn sa dawn ni. He khawvel hi kan khualzinna ram a ni a, nakinah chuan vanramah kan la hawng dawn a, chu chu hla in Pathian ropui nan kan zavai atan ka rawn sa nge. I am a poor wayfaring stranger while journeying through this world of ooh. Yeah, there's no sickness, no toil, no danger in the bright land to which I go. I'm going there to see my father. I'm going there, no more to roam. I'm only going, going over Jordan. I'm only going over home. your hands with me. Join me. I know the clouds will gather over me. I know, I know my way. My way is rough and steep, yet beautiful fields lie just before me, and God's redeemed. The vigils keep. I'm going there to see my Savior. I'm going there, no more to roam. I'm only going, going over Jordan. I'm only going over home. I'm going there to see my father. I'm going there, no more to roam. I'm only going, going over Jordan. I'm only going over home. I'm going there to see my father, yes. I'm going there, no more to roam. I'm only going, going over Jordan. We're only going over home. Praise the Lord. Kan cung na ṭhatnak cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in in pe hna seh. See you all tonight. Please show us your love and support tonight for your brothers. Thank you so much. Kan lawm le tuk. Lalpan mal som rawh seh. Thlacam hlan te ah thawngthan ding pakhat te ka man nolh ta lai. Tu thla dih hmai thla zarh khatnak khi tipil innak caan kan neih hna lai caah khan tipil in duhmi paoh keimah sinah min pek khawh a si. Atu a pe cangmi zong an um cang. Cucu thawngthan ta ka duhmi cu a si. Thla kan cam hna lai zapi caah. Hallelujah kan Pathian na min thiang thangṭhat um ko seh. Tu chun a sunglawi tukmi nu le vialte ni hna caan ṭha na kan pek hmang kho dingin caan kan hmuh caah Bawipa kan i lawm na min thiang hlorh in um ko seh. Kan Pathian Bawipa nubu vialte an cah thla ka campiak hna. Kan kan sazam ah Reverend Sarah Ngun Doi Fam le a rianṭuan hawi a bawmtu vialte hna, nu bu chung rianṭuanmi vialte hna an cah thla ka campiak hna. Cuhlan vialte na rian thiang an ṭuannak le Khrihfabu ca na peknak ah na siamtlinnak na hrawmh hna i kan Khrihfabu cungah an cawlcanghnak tampi kan hmuh khawhmi an um tikah Bawipa cu nangmah thawng a si kan alawm. Hi pi hmailei caan zong ah nangmah sunparnak caah hi nu rianṭuannak aa telmi vialte hna nangmah nih cuah pe hna law nangmah sunparnak caah hmang zol ko hna tiah Bawipa thla ka campiak hna. Aw kan Pathian calawng si loin hringtu nu vialte an ca zongah thla campiak ka duh. Hringtu nu le hna hi chungkhar ah a biapi tukmi an si. Kan Pathian Bawipa hringtu nu le hna hi kan fale zong ai kom deuhmi an si. Bia zong ai ruah deuhmi an si. Kan Pathian kan fale caah kan Pathian mur le ka lawng in si loin nunzia tein fale cawnpiak khomi ding hmanh zong an si khawh zungzal nakhnga an ca hrang thla ka campiak hna. An pasal le caah thih tiang zumh awk tlak tein chungkhar ah cawlcangh zia thiammi an si i pasal le zong nih hngatchan awk tlak, bochan awk tlak in le fale nih hngatchan awk tlak, bochan awk tlak tein chungkhar ah a cawlcang zungzalmi an si khawh nakhnga ding ca zongah Thlarau Thianghlim nangmah nih bawmchan hna law Thlarau Thianghlim nangmah nih ka Pa lamhruai zungzal ko hna tiah Bawipa thla ka campiak ṭhan hna. Kan Pathian salawng salo nu vialte an ca zong thla ka campiak hna. Ngakchia bik in kan Pathian Bawipa mino van ei rih lomi hna nu an ca zong thla ka campiak hna. An siangkainak, an tuah an tannak le an rianṭuannak cio ah Bawipa lamhruai hna law kan Pathian hi kan Khrihfabu zong nih hngatchan awk tlak, bochan awk tlak tein le peng nih tlang nih miphun nih bochan awk tlak in le nangmah na peng na ram ca tiang zong ah hngatchan awk fanu ṭha an si dih nakhnga ca ding zong ah Bawipa thla kan cam. Tu chun caan ah hringtu nu ah siseh, hruaitu hna an ca siseh, nu vialte hna an ca siseh, ka aunak aw na ka theihpiak ko lai i an ca hrang ah ṭha bik a rem bik in na ti ning nang nih thluachuahnak he lamhruai ko hna ti chim bu in khamtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla ka cam Pa Pathian nung. Amen. Tuchun caan ah a bia an thiang ah hi vialte minung amah thangṭhat dingin caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. Nu le vialte hna Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Pa le vialte zong nu can dirhmun ah a kan dirpiaktu nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Cathiang chungah kan lut colh ko hna lai i nihin ah nannih he i ruahṭi dingin Baibal ca kai thimmi cu Efesa dal thum caang 14 in caang 20 le caang khatnak karlak kha a si lai i khakha a point pali tein chim ka duh na tein ka tanh man lo zong a si le ka chim khawh vial tu kha ka van chim te lai. A tlang kai tarmi cu khika kan van hmuh bantukin Khrih chungah bunhmi innchungkhur khar, Khrih chungah bunhmi innchungkhar ti kha nihin ah tlangtar in Pathian bia in thazaang kan la hna la ti kha hika mun hin ka van in sawm duhmi hna a si. Efesa dal thum caang 14nak caang 15nak zawn ah zeidah kan hmuh ti si ahcun hi ruangah hin kan Pa hmaika ah khuk bil in ka kun tawn. Amah hi vawleicung i khua a sami innchungkhar vialte nih an min an i laknak hram a si tiah a ti. Vawleicung ah innchungkhar khua a sami nangmah le keimah kan min kan rak i laknak hram, kan hrampi taktak, chungkhar ti i a dirmi a hrampi taktak hi khoika an dah kan hram kan i laknak a si ti si ahcun vawleicung chawva ah a si tiah a kan ti lo. Pathian min thangṭhat in um ko seh. Chungkhar ti i a dir i inn pakhat chungah innpi pakhat chungah ṭhut dir i a min in chungkhar kan si tinak khi a hram a si lo tinak a si. Vulei fimthiamnak ah a si lo. Biachim thiam ngai, hawi lak i cawlcangh thiamnak ngai zongah khin a si lo tiah a ti. Chungkhar timi a dir tikah hin a hrampi taktak a dirnak, ai laknak, a hram ai bunhnak taktak ding cu khoika ah dah a si tiah Cathiang nih fiang tuk in an kan chimhmi cu atu nai zawn i kan van relmi Jesuh Khrih ah khan a si ee ti. Cucaah cun innchungkhur khar timi hi vawleicung chawva in kan hram kan dir a si si ahcun a rau lai lo. Rungrul nih a ei lai a rawk colh lai. Laitlang kan um lio le atu US vawlei cungah ram ṭha bik, ram rum bik timi US kan umnak hi kan, kan sining hi i tuak hmanh hna usih. Laitlang ah cun a ṭha ngaimi ah kan um ko na tein chaw le va zongah rianṭuannak zongah umkalnak ṭhutdirnak zongah a ṭha ngai ko na tein US kan rak phak ah a rawkmi chungkhur khar tampi kan um ko lo ma cu. Minung tampi nih US nakin Laitlang ah kan chungkhur khar kan i nuam deuh. Nu le va kan i daw deuh. Fanu fapa kan i daw deuh. Kan hlawh a tling deuh, kan siamrem deuh. Chawva tampi kan ngeih lo zongah kan chungkhur khar ah dawtnak a um. Cucaah cun US kan rat hi kan i chir, tlun awk ṭha seh law cu Laitlang ah kan tlung hnga le khua kan sa ṭhan ko hnga tiah a timi nu le pa dawh kan tam tuk cang hi aw. Cucaah cun a fiang komi cu a ram a rum le a ram a ṭhat ruangah hin chungkhur khar a ṭhami, a fekmi chungkhur khar, thlaw a chuakmi chungkhur khar timi hi a rak i dirh lo tinak hi a fiang tuk. Zeitluk i ramchia tiah kan timi Kawlram vawleicung hmanh ah a sifak bikmi ram ah ai tel vemi Kawlram zongah khin kan ṭhut kan dir ko hmanh ah Khrih ah kan hram kan bunh ko a si si ah khan cun thlaw a chuakmi chungkhur khar kan rak si ko. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Cucaah cun atu chun caan ah hin nu le ni ah nu le caan ah nu, nu le upat kan i pek kan i, kan i, kan Bawipa nih damnak an kan pek. Bawipa nih nihin ni tiang fanu fapa zohkhenh khawhnak in kan thlum kan alnak an kan hrawmh ni ah hin thazaang a thei a thei bak in i lak hna usih ti ka duhmi cu nu timi hringtu a nu lawng hi si lo nan kan hmuhmi nu timi lawng hi si loin pa le zong hi nu dirhmun ah tampi nan kan dirpiaknak caan a um ve caah hin innchungkhur khar timi ah zeitluk in dah chungkhur khar kan dirh tikah hin nu timi lawng si loin pa timi lawng si loin kan zate hi zeitluk in dah a ṭhat i thlaw a chuakmi kan si khawh nakhnga ding caah hin kan biapit timi hi nihin ni caan hin biatak tein kan thinlung kan nunnak hin ruat hna usih ti kha hika hin ka thawngṭha nih kai timh duh bikmi cu a si ko. Vawleicung fimthiamnak hi a rang tuk i a ran tuk cang caah hin thil hi zei le zei hi dek an chuahpi lengmang. An thil chuahpimi hi internet hna rel deuh le carel a huam deuhmi ca la bang ahcun rel deuh rel deuh ahcun ah atu te i thi a duhmi hi tampi um dawh khi kan si cang. Atuan te hin um ko si a cheu le bang cu ziam he va hna hi ka rak ngeih e ti hna hi a fawi te cang. Ka ti ka ti tikah maw nupi ṭhi lo kha vei sual cicet lai cu. Ziam he ti i khi atu i a cang cuahmah mi kong ruah tikah hin thinlung khi dai loin lung hi a tur. Cucu zeidah a si ti si ahcun atu lio te ah khi zei kan ti la a lar ngaimi thil atu lio te hi vawlei a van hnin taktak mi thil pakhat cu zeidah a si ti si ahcun scientist nih Japan scientist pa atu hi ka hin kan van hmuhmi pa nih hin hi nih hin a chuah tharmi pakhat cu zeidah a si ti si ahcun zupa le zupa kha an vun an sel a lak hna an ti a lak hna i cu hlan ah cun an awng min bal lo na tein atu cu zeidah an awng min ti si ahcun cu zupa le zupa in fa an serpiak khawh. Fa a serpiak khawh cang caah a timi cu zeitindah a ti ti si ahcun minung zong hi khiti bantukin thil pakhat khat an tuah lai ah saram in an thok lengmang cu kan theih cang bantukin minung zong ah hin cucu cu kan tuah la le pa le pa nih fa an ngeih khawh cang la timi kha atu hi a van chim le biatak tein cucu kong ahcun atu hi vawleipi hi a buai cuahmah ai hnin cuahmah mi a si. Zumhnak lei zong in zeidah Pathian bia nih zeitindah an kan ti le zeitindah thlarau boruak hi vawleipi hi a kal lai ai mongh cang la ti hi thlarau fakpi in thlarau mit in khua a cuan cangmi nih cun atu hi biatak tein zumhnak lei thlarau ram zong hi khua an cuanh lio a si ti kha a pakhatnak ah van chim ka duh. A pahnihnak ah zeidah a cang ṭhan ti si ahcun hihi zawn te hi chim lo cun si kho lo ka ti a tenh in ka van tenh hram ta. Cucu zeidah a si ti si ahcun kan theih dih lengmang mi AI timi AI timi artificial intelligence timi nih khan zeidah a chuah ti cun language timi AL ti zong an ka auh i keimah nih cun anmah nih an auh le auh lo zong cu ka hei thei lo i mu AL tiah an auhmi. Zeidah an chuahpi ti si ahcun atu ah hin cu AI nih zeidah a chuahpi ti si ahcun cu hlan ah cun an rak tuah cang natein atu hi minung tampi nih atu zapi hman awk cun an chuah rih lo natein zeimawzat cu atu hi an van try cuahmah cang. Cucu cu YouTube zong in internet zong van rel hi hi website rel ahcun tampi hmuh khawh a si i zeidah an tuah ti si ahcun mithi chawnh khawhnak tu hi an tuah cang. Mithi chawnh khawhnak an tuah i an kong vialte kha an lak dih i computer chungah an rawn dih i khanu khapa kha a thih cang zongah khan amah aw bantuk tein amah khi nu le va kan um i nu le fa kan um i kan i chawnh i bia kan i leh ning bantuk te khin i leh i i chawnhnak program atu hi an ser. An ser le cu cu a hlan ah cun ca in an i kua natein atu hi cakuat lawng si loin bia i ruah bak in kan i ruah cang la ti si cang. Cucu cu atu lio i an tuah cuahmah mi. Macun khi khi zawn khi kan theih lai i zeidah a chuahpi ṭhan ti si ahcun US nih hin zeitluk in thlan a buaipi le buaipi lo cu ka thei lo i kei kha hika ka um ahcun tarin relnak caan news relnak caan ka nei ti lo i Denmark ahcun tu khi kan buai tuk cang atu hi. A cozah tiang zong in mah hihi cu kan fale ngakchia caah lung ah nan ong lai lo, tonghnak nawl nan pe hna lai lo ti a cozah zong atu hi ca kan ṭial cuahmah. Cucu cu zeidah a si cu cun chat khi GPT timi khi AI nih a thar a ser ṭhan i cucu cu a hmang cuahmah mi zong an um, an download cuahmah. Khi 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 download lawng si loin zeidah ka tuah lai ti si ahcun Snapchat chungah ka rawn lai ti si. Snapchat program ah ka chiah lai ti si i cucaah cun ngakchia tete zong Snapchat a ngeimi vialte nih hman dih khawh ding in ka tuah la ti si. Cucu atu ahcun zeidah a cang lai ti si ahcun a ram thumnak a hlei in ram rum ram ṭha caah zeidah a cang lai ti cun ngakchia pawl nu le pa nih ṭha te zohkhenh ti lomi hna fale pawl an rawk cuahmah cang. An rawh ning hi a fak chinchin lai. Zei ruangah hawikom an duh ti lai lo. Khi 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 bia a ruah cang la. A duhmi paoh kha a ihnak khan khan ca in a ṭial lai i a duhmi paoh kha information a pek viar lai. Information a pek dih la, a theih dih la, a hngalh dih la. Zeidah vawleipi ah hin a cang timi kha a chawnh lai i a chimh thluahmah la. Cucaah cun a cangmi cu zeidah a si ti cun hawikom a hau ti lai lo. Cucu cu atu lio US ah Denmark, Europe ram hna ah khan cun nu le pa kan rian ṭuan caan a tawi caah weekend ah fale he caan kan hmang kho peng. Zanlei nazi pathum in rian kan lawi i fale he caan tampi kan hmang kho i khikhi man khi atu ah khin kan fale he bia kan i ruah kho ti lo. Nu le pa ka khat kan chim zong na thei lo, nangmah cu na hrut tuk, na hngal lo ti lawng te a si cang. US ram hi a hlei chinchin in zeidah a cang ti si ahcun kha kan theih dih, kan sining kan i thei dih ko hi te. Zan ṭim zan khuadei rianṭuan kan um. Chun nitlak rianṭuan kan um. Fale he pakhat hmanh caan a la khomi ahohmanh kan um ti lo. Kan pekmi hna cu telephone kan pek hna, iPad kan pek hna, computer kan pek hna. iPad, telephone, computer kha umnak ah kan ser hna. Cucaah cun a cang dingmi cu zeihmanh u a cang cuahmah cangmi nan thei kan theih lo kar a cang cuahmah cangmi cu fale leng a chuak duh ti lo. An ihnak khan lawng an i benh cang. Cu nih cun zeidah a tuahter ti si ahcun a caan ahcun bia an i ruah i an ngaihchiatnak kong kha an chimh cang. An ngaihchiatnak kong le an lungfahnak kong kha an chimh cang. Cuti si ahcun that ko ca hei ti bantuk te hna kha ra cang. Cuti si ahcun mah cu tuah ko ca i that ko ca. Cuti si ahcun cucu ka ngaih a chiat tuk le mah cu ka si ah keimah le keimah hi zeiti kai tuah dah a ṭhat hnga caan kuat cang. Zeidah a van leh cang i at ko ca. A ṭha lomi thil lawng te kha a chimh cang hna le cucaah cun kan inn chung bak ah hin kan fale hi an tlau. Kan inn chung ihnak khaan i an um bu i hmunkhat i rawl kan ei ṭi bu ah khan kan fale kan thlau thluahmah cang hna. Cu ruangah cun hihi zeidah ka van chim duh ti si ahcun a biapi tukmi cu atu nai ah cathiang kan relmi ah hin zeitindah a ti ti si ahcun innchungkhur khar kan hram kan i thoknak kha Jesuh Khrih ah a si le cu Khrih in nang na chungkhur khar zong hi nai bunh lo a si a si ahcun na hram hi na thlak lo i na fehter lo a si si ahcun nu le pa u le nau hna kan rau ti lai lo. Atu dirhmun ah hi tluk in lungrethei le khuaruahhar vansang au in kan um. Aho fanu fapa kong zong kan i hal ngam ti lo hi te. Tuak hmanh u. Cucaah cun a biapi tukmi cu nihin ni ah biakinn kan rak ra i thawngṭha kan ngaih i kan lawi sawhsawh lawng a za ti lo ee. Biakinn kan rat i Pathian kan thangṭhat i thawngṭha kan ngeihmi hi zarhkhat chung kan nunnak kan i nunpi ding si. Nunnak i i nunpi ding dakaw hi ka hmun hin thawngṭha kan in chimh hna cu ngeih sawsawh i kaltak ding a si lo. Kan i nunpi lo tikah zeidah a cang lai ti si ahcun kan mit hmuh bak hin kan atu kan ram a rang a ṭhangcho tuk cangmi, a rum tuk cangmi, a ṭhawng tukmi ram ah hin kan rawk thluahmah lai, kan rawk thluahmah lai. Cathiang zong nih fiang tuk in a chimmi cu cucaah cun hi tluk in a ṭhangchomi, hi tluk in technology lei zong ah a tli cuahmahmi ram ah hin Bawipa keimah lawnglawng ah na hram na bunh lawnglawng ah hin na chungkhur khar hi a him lai ee. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Efesa khuami hna hi Efesa khua i kan kalnak kha hika hin kan pastor Van zong nih an kan chimh cang i an rum tuk ning kha kan kal le kanmah hmanh dawh kan lau cu. A luan ciami kum thong nih an khua kha dakaw nihin ni ah kan kal le Laitlang ah khin Kawlram hmanh ah a tuah khawh lomi thil khi a tam tuk rih e. Cutluk a lian nganmi le cutluk in a rum vemi Efesa khua kan va pha le kan khuaruah a har ko. Atu chan bantuk in kan tahchunh a si cun kha lio zongah khan a advance ngaimi hmailei ah a rak tli tuk cangmi Efesa khua an si ve. Cucu ahcun Paul zong nih hin ralrinnak a rak pek ve hna cu. Paul nih ralrinnak a pek vemi hna cu zeitindah a ti ti si ahcun i ralring u ti kha a si ko. A pakhatnak ah dal khatnak in cang thumnak dal thumnak tiang Efesa kan von rel tikah khin Bawipa a vel hi zeitluk in dah a ngan? Zeitluk misual le mi tlamtling lo le zeitluk chanbaumi kan si zongah, zeitluk in ai phorhlawmi kan si zongah, zei bantuk minung kan si hmanh ah Bawipa vel chungah cun kan i tlum viar hi. Hallelujah. Bawipa nih an dawt hi timi Pathian dawtnak a vel kong kha an kan cawnpiak. Palinak in paruknak tiang atu i pathumnak in atu atu ka van relnak in Khrih a dawtnak in pali in paruknak tiang kan van lan tikah cun zeitindah a ti ti si ahcun cutluk cun an kan dawt caah hin nang na nunnak hi cu an dawtnak le na theihmi le na hngalhmi vialte hi a theih le a hngalh lawng si lo na nunnak ah nai nunpi lai. Na tuahsernak in na langhter lai. Hallelujah. Na tuahsernak in na langhter lai ti kha hika hin cathiang chungah an kan cawnpiak i Efesa dal ruk chung kan von rel le bang ah khan cun zeitindah innchungkhur khar hi nan i pehtlaih la? Nu le va zeitindah nan upat hna le fale hi zeitindah Pathian bia in nan cawnpiak hna lai ti kha an kan cawnpiakmi a si. Cucu cu Efesa chung i a tawinak in kan von rel ahcun ma cucu a si ko. Zohhmanh u, hi tluk i sining dirhmun i a kal cuahmah mi ah hin cuticun Khrih kha nan hram ah khan Khrih ah khan nan i bunh lo i hi a rang tukmi a ṭhangcho tukmi hi hmun i khua nan saknak ah hin Bawipa kha a dawtnak kha nan nunnak ah nan chungkhur khar ah nan ṭhawnter lo a si si ahcun Nan chungkhur khar hi biatak in a kal lai lo i nan rawk dih lai. Nanmah chan cu chim lo kan fale chan tiang in a nguh lonak ding tiang. A rawk lai, Bawipa vel kha an zamtak lai, an tliktak lai, an hmun lai lo. Ti kha dawh Paul nih Efesa khuami hna zong fak tein fak te fek tein nan i tlaih la Bawipa kha tiah a rak cawnpiak mi hna le a rak chimh mi hna a si cu. Cucu te cu nihin ni caan zong ah hin keimah zong nih van nolh ṭhan ka duh ko hi. Dal 16nak in 17nak ah zeitindah a ti ti si ahcun caang caang 16 in 17nak ah nan chunglei minung sinak ah a ṭhawngmi nan sinak hnga le zumhnak ṭhawng in Khrih cu nan lungthin chungah khua a saknak hnga cun a sunparnak robuk bau chungin a thiang thlarau thawngin ṭhawnnak an peknak hna hnga nan caah thla ka cam ee. Thlacamnak kong hi dawh Bawipa nih Paul hmangin an kan cawnpiak ṭhan cu. Ka van rel dih ahcun nan caah thla ka cam, ka khup kai bil in nan caah thla ka cam ti kha Paul nih a van nolhmi kha tam ialte nan hmuh lai. Cucaah innchungkhur khar hi Khrih ah kan hram kan bunh ni nifatin te kan nunnak ah kan chungkhur khar caah thlacammi nu, thlacammi pa kan si hi a rak biapi tuk. Nihin nai caan i hi tluk i chantiluan a rangmi hi na dawi a si i ka dawi a si cun kan dawi kho lai lo. Mirang ca tlang khat hmanh ai rel thiam lomi kan tam tuk ṭung. Ka rel kai rel ve sawk kai sek le a caan ah cun ka fiang lo le he dictionary ka kau le cu zong ah cun kai fiang hlei lo. Tuak hmanh u kan dirhmun hi. Dawr kal hmanh ah khin dawkaw thil hmanh kan duhmi hmanh kan i hmu kho lo hi. Kei le bang cu tu hi ka nau le nih Europe ram ah zarh thum chung an ka len tak la tu hi. Dawr zong kai kai thiam ti lo. Walmart zong ka kal thiam ti lo. Nan parking lot a ngan tuk la ka kal la le ka motor ka hmu kho la lo ti ka phang. A fatnak te ka hawl le a fatnak te ka hawl. Sikuk nu le van bawi nu nih he tiah he kei ding han ka pek ko. Tuak hmanh u, ka chim duhmi a motor monghnak le a chiahnak hmun hmanh kan i thiam lo lio caan ah hin a zeiticun hme an fim thiamnak hi kan dawi khawh lai i dawi i tim ve hmanh usih la kan fimnak kan cawnnak zong nih a nguh lo. Cucaah cun a fim thiamnak hi dawi i tim hna hlah usih. Amah belte tu cu hi fim thiamnak vialte a ngeitu Bawipa kan ngei ee. Hallelujah! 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 Bawipa nih sunparnak co ko seh. Vawlei fim thiamnak le ṭhawnnak le rumnak vialte chantiluan zong nih a dawi khawh ti lomi fimnak vialte a ngeitu Bawipa kan nei. Cu Bawipa cu nihin ni ah hin lenglei pehtlaihnak lawng si lo, chunglei ṭhawnnak in Bawipa kha na pehtlaih ahcun hallelujah, chunglei nunnak in Bawipa Thiang Thlarau hi nangmah le keimah nih pehtlaih kan hau ee. A leng pathual hi a za lo ee. A leng in pei kan ra le dawh taktak in hi ai ee nubu kha tu chun i kan hman kan video kha nan van zoh la le ai ce a dang kha kan chuah kan chuah lomi a tam tuk kha ri in kan pa le pawl nan lungrawk tuk sual la ka ti le van chuah ciammam mu siu lo zei khit bak kan lo van van minungak bak kan lo ko kha cu tluk i a rang tukmi hi thil hi sining ah hin kal hmanh u siu law hi ni hin a dawi khawh ṭung lo e. Hi kan tuahsernak le kan sining nih a dawi kho lo. Zeitluk i kan i ṭamh zongah, zeitluk i kan i fim kan i thiam le zeitluk in kan kal ko kan ti zongah asina belte in Bawipa hmai i khupbil thlacamnak nih cun a dawi kho. A leng pathual tham cu e ek ko hi te hi chunglei van i hawh taktak ahcun aye maw ka thin te kai tong sual timi kan tam tuk cu te. Nupi ṭhi tlangval nupi ṭhi pakhat nih a ti le capo in Denmark a ummi nih a mang an kan chimh le ka mang ka manh le kan ti le na mang zong sala lo na nupi cung nai cenat lo nak na kan chimh kan ti le ka mang bak ah khan kan nu kha ai ti cu kan nih kha khumun kan ti la cozah pawl kha a cozah sin bak hin a kal le ka va hi a ti ka va hi ka ṭhen la ka tlun tak la ka kal tak la ti a ti le a va chim ti a va chim le a hong lawi le ka chim dih cang hna an rak ra la le a van ti le a van chim ciamam le anih kha ka chim a ti kha a taktak ah silon a mang ah a rak si a ti a mang ah a si le van ṭhat ka ti ciammam la ti le nu fakhat na ya cun i uar lio cun hi nan i ṭap nan i vei. Fahnih nei ah cun nan hling pawl kha a chuak ciammam le ti. Na kan chun rih lo ti. Hling chu ai thok a ti. Fathum fali nan nei cun nan hling nih an kan chunh ciammam le kan thi a chuak dih le ti. A celh hin kan celh ti lo le. A mang ah cun maw cuti cun a ka ti e ka ti le. Ka van ruat ve ciammam le inn ṭeihnak hna ka van hman hei ti cu a van chim ciammam le an nu a van hremnak cu a van chim ciam a van chim ciammam le a donghnak ah cu le cangka cun nai ṭhang maw kan ti le aw a ti. Tuak hmanh u thin le lung ah nu le va ti hna mu. A leng pathual cun ai daw ngai mi hi ka cun kan ral ai ya mi hmai cun ka dawt kan vai ti le kan kut cu kan vai tlai kan vai muai le ai ka nu inn lawi cu chim lo a motor cung hmanh ah khin a motor cung hmanh ah khin a kir hna motor mak zong ah vik nan van kan thui cu fung nan van mer bak cun maw kan ti kan tampi si te. Zeitluk i kan i sik i kan au cuahmah zong kan innka tingtong an van ti cun kan nem ning kan hei nem ning hi khuaruah a har. Mi pasal cung vial ah nem ngai. Mi nupi cung vial ah hmurka ṭhat ngai. Mah le nupi cung i nem lo hran ngai ṭung. Bawipa nih khata khan chungkhur khar nan dirh ding a si lo ee. Chunglei nun ṭhawnnak tu in. Hallelujah. Chunglei nun ṭhawnnak amah dawtnak in innchungkhur khar kha nan fun nan tom lai i cuticun innchungkhur khar kha nan dirh lai ti kha Cathiang nih fak pin an kan cawnpiak lengmang mi kha hmun tampi ah kan hmuh. Zei ruangah dah cucu kan dirh awk a si timi ka van chim ta lai. Ngakchia hi ngakchia kong ah hi mah hi mah scientist nu nih hin research nu nih hin a timi cu amah nih research a tuahmi tu kha ka van lakmi a si caah mu ngakchia thluak a ṭhan ning kong kha le an thinlung an ziaza kong kha a chimmi ah mati hin a ti. A cauk ah kum khat in kum hnih tiang hi min ngakchia thluak a ṭhan dan thluak mu kum khat in kum hnih tiang ah khan 75% khi a ṭhang cang ti si khi thluak khi kum thum in kum nga kar ah khin 90 90 an ti a tam a tam u research pawl nih cun 90% a ṭhang a ti natin anih tu nih hin cun 90 in 95% a ṭhang ti a ti. Ma cu ngakchia thluak kong a van chim. Cu ruangah cun a timi cu, cu ruangah cun a ti khi khi. Cucaah cun ngakchia nih innchungkhur khar i a thluak chungah a rawn bikmi le a thluak chung i ai nunpi bikmi le upa a van si tikah khi a awngminmi, a hlawhtlingmi, a sianginn kainak ah, a rianṭuannak ah, a thil tuahmi kip ah a hlawhtlingmi a sinak hnga ding ahcun kum nga a chuahka in kum nga karlak i a thluak i a rak rawnmi le an mit nih a hmuhmi lawngte kha khakha pawl kha an si ee ti. Khuaruahhar a si. 46% hi an si ee ti. 46 a percent in a tampi an zapi chan chin hawi hlei in khati a ngakchiat lio te ah khan ṭha tein kum nga tangah innchungkhur khar in hmurka dawh le biathlum le ziaza dawh lawngte kha ngakchia te nih khan a hmuh i a theih peng i 90 tiang a thluak a ṭhan lio ah khan ai ser lio ah khan kha vialte a luh peng ko a si si ahcun hawi hlei in a tlamtling a hlawhtling tiah ka ti lo mu. A tlam a tling a hlawh a tling anih cu tiah kan timi hawi hlei bak in a tlam a tling khunmi khi zakhat ah minung 46 an si ti. Cathiang nih an kan cawnpiak dih cangmi a si caah kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Vawlei mifim kan timi hna an si cu. Scientist e, doctor e, cu e, cu e, kha e, research e kan timi hna kan si cu. Cucu hi an bia an i funnak le an bunhnak cu Pathian bia hin a si ko cu. Tuak hmanh u innchungkhur khar ah Efesa chung zongah an kan cawnpiakmi atu nai ah dalruk chungah ngakchia kha a thin hang hlah seh ti an va ti hlah. Khrihfa nun ziaza an ṭhanter u. A si ne nihin ni ah hin nu le pa hna kan sining kha van i ruat tuah hna nu sih kha. Innchungkhur khar ah zei bia dah na chim? Kannih Laimi cu kan fale kum 12 13 lawngah bia ṭha chim ding le i vuak lo ding le hmaika i sik lo ding pungsan in thil ṭhalo tuah ding pungsan in kan i ruah. Chimh bak kan i thok, an rawk ti kan theih bak in chimh kan i thok. A si lo. Pathian bia nih a chuah le cangka in a ngakchiat lio tin Pathian bia kha cawnpiak law nun zadawh kha cawnpiak law a upat tikah zeitik hmanh a rawk lai lo an kan ti. Kan i let talam. Kan nih cu an upat hnu lawng in ngakchia cawnpiak kan i thok. Cu ruangah kan fale atu ah kan chim kho ti hna lo. Atu ah kan kan chim kho ti hna lo. Ka khat kan chim hna cun ka hra an kan leh. Vulei mifim thiam timi research pawl zong nih an chuahpi ve mi cu kum nga a si tiang kha na fa kha biathlum biadawh biaṭha tuahsernak a ṭhami lawngte na hmuhter tikah hin a hlawh a tlingmi a ṭhangchomi fanu fapa an i chuah kho lai a ti. Nihin ni ah nu le pa hna, pa le hna, zeitin hme hi ka fa tham cu zeihmanh a hngal lo tiah na timi kum khat kum hnih hmai ah na nupi kha na duh paoh in na vuak na bek. Na duh paoh in a sam na rawt, bia chia chia nangmah mi hrut nangmah mi bia dawh dawh lo in na van ti. Cu vialte cu na nupi cung lawng ah ma a tlak cu si hlah e, na fa thluak ah na rawn viar kha. Chim duhmi cu na fa thluak ah poison na rawn. Poison kan rawn. Poison rawn ko cang ahcun poison minung ah an i chuah ko. Cucaah cun nihin ah kan fale dirhmun hi nu le pa zong ngakchia no a neimi cu biatak tein khua ruat cang hna usih. Nu le zong a zei tuah lo i inn ah ka um ko, fa ka um ti i Pathian bia zong fale cawnpiak zong i tim ve lo. Bible rel ah thlacampi zong i tim ve lo, a pa um lo zongah keimah tal nih ti zong hngalh ve lo. Zing a chuak ah arkhuang na thawh kan na telephone na zoh peng le he na ni le nangmah cu fa le rawl chumhpiak zong theih lo. Va le lawi ah thideng in rawl chuan kan pa lawi la ti. Na fa nih cu na dirhmun kan dirhmun cu a kan hmuh peng ko ahcun zei cu hme chim awk a um ti. Kan cawnpiakmi le kan hmuhsakmi cu kha thil lawng te kha a si ko. Cu ruangah zeitindah a ti hi ka research pa nih zeitindah a ti ti si ahcun na tuahmi vialte ngakchia nih hin bia i kan chimnak kan kan action hi an nunnak ah hin an i lakpi deuh le an nunpi deuh ti. Cucaah cun kum nga tang ah na chungkhur khar i kan cawl kan cangh dan ning te khan kan fale kha an ṭhang ko ti kha zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. A si ne a si ahcun cu tluk i a simi nun ahcun zeitindah nang le kei nih kan ti ve ne lai e? Zeitindah Job nih a ti ua ti si ahcun zingka arkhuang tein a tho i a fale caah thla a cam e. Hallelujah. Zingka arkhuang tein a tho i a fale caah raithawinak a tuah e ti kha Cathiang chungah kan hmuhmi a si. Kan pale hna, nu le hna, zingka arkhuang kan thawhka zeidah kan ti? A cheu nuva cu aw zingka arkhuang thawhka zong ai si khomi bak kan um. Cucu dawh si cu zeitin he thluachuah kan innchungkhur khar Bawipa thluachuah hi dawh. Bawipa thluachuah hi i chok lengmang sehlaw kan innchungkhur khar dawh a tlaknak hmun hi kan kan pe lo cu. A tlaknak hmun kan onh lo cu. Job cu zingka arkhuang tein a tho i a chung a fale nih Bawipa hmaiah sualnak an tuah lai. Bawipa hi Bawipa cungah sualnak an tuah ai. A tho i zingka arkhuang tein rai a thawi e. Cucaah cun atu zing caan a biapi tukmi cu nu le pa hna zeidang zeidang kan tuah khawh hna lo hmanh ah hin nang le kei nih kan tuah khawhmi cu arkhuang te tal hin tho tuah hna usih law Bawipa sinah khin zeitluk i kan i manh lo zongah zeitluk in kan rian an kan hnawh tawt zongah minute panga pahra te tal hi nazi panga i voidang i rian na kal tawn a si ahcun minute panga pahra te tal kha tuan deuh in van tho tuah law fanu fapa caah thlacam thok ve cang hna usih. Hallelujah! Hallelujah! A fim a rang tuk cangmi a chan tiluan a rang tuk cangmi ah hin nang le kei kan i kham khawhnak cu Paul nih a nolh lengmangmi le a chim lengmangmi cu Bawipa hmai i nan khup nan i bilnak lawng in a si lai e. Tuzan caan ah tuchun caan ah hin Bawipa hmai i na khup nai bilnak lawng nih hin chungkhur khar hi a fekmi Khrih chungah ai bunhmi chungkhur khar ah an hruai lai. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun a donghnak ah van chim ka duhmi cu cu chungah cun dawtnak hi a biapi tuk. Pathian dawtnak chungah khan a timi cu nan hrih nan hram cu dawtnak chungah khan fek tein aa bunh nakhnga kan hrih kan hram hi dawtnak chungah ai bunh nakhnga ti a ti caah dawtnak chungah kan hrih kan hram hi kan bunh a hau. Dawtnak kan timi zong hi a ngaingai te ti cun Bawipa he kan i pehtlaihnak nun in a rak rami a si. Thlacam nun na ṭhawng deuhdeuh ahcun dawtnak nun ah na ṭhawng deuhdeuh lai. Thlacam nun na nunnak ah caan na pek deuhdeuh ahcun ngaihthiamnak nun ah an hruai thluahmah lai. Hallelujah. Thlacam nun na ngeih deuhdeuh ahcun fale cungah lungsaunak nun na neih deuhdeuh lai. Pakhat le pakhat karah dawtnak a fek deuhdeuh lai. Cucaah cun tuchun caan ah thawngṭha in kan sawm duhmi hna cu kan chungkhur khar hi kan hram ah hin zeidang hram chia ti hna hlah usih. Bawipa nih vawlei hramthawk ah minung an kan ser ka tein chungkhar timi an kan dirhpiak ka tein kan hram caah chiahmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi a si caah hram dang zeihmanh a um ti lo. Khrih ah hin i bunh ko hna usih ti kha nihin ah thawngṭha in kan sawm duhmi hna a si. Kan zate caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thawngṭha kan chimtu kan pastor nu cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Caan a kan hmanpiaktu nan dihlak cungah kan i lawm. Cun Bawipa tlang thiang rak phan khomi CEBC chungkhar nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Nan rat lei ah Bawipa nih an ven hna bantukin nan ṭin lei zongah inn le lo dam tein nan phak khawh nakhnga Bawipa nih in veng cio ko hna seh. Cun hmaizarh caan zongah lunglawm tein Bawipa thangṭhat kho dingin caan kan hmang khawh nakhnga kan umnak cio thla rak cam cio hna usih. Khrihfa hlabu 154 kan sak dih in Reverend Thawng Lian thluachuah peknak in kan pumhnak kan dihter chung rih lai. Jesuh. Mother's Day ni ah amah thangṭhat awkah hika hmun lam ah a rak ra i amah thangṭhattu vialte hna nan cungah le a kong tampi ruangah hika hmunhma phan kho loin online in amah rak biatu hna le amah rak thangṭhattu hna le a hleice in nu vialte hna nan cungah Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh a vel le Thiang Thlarau umpinak, Thiang Thlarau hawikomhnak cu atu le a zungzal nan cungah hmun camcin ko seh. Zaangfahnak tein kan nu le vialte kha a hmai ah hin rak chuak u law hmaan kan i thla hna lai. A hlei in tuchun i kum 60 kan nu le cung kan nu le zong kha a hlei in ka hin hmaan kan i thla hna lai. Zaangfahnak tein kan tan piak u law. AV team lai zaangfahnak in hmaan nan kan thlaknak lai kan nawl hna.